Az önce telefon geldi, kesmek zorunda kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Dediğim gibi burası ilk acemiliğim olduğu için biraz deforma kestim, hemen topluyorum. Tekrar bir kalıp aldım şu şekilde, yani altın alt kısmı, kazanın alt kısmı. Buradan bunu çıkararak yaptık. Güzel de bir kalıp oldu. %100 oturmasa bile %98 başarı sağladığımızı söyleyebiliriz. Şimdi kalepeyi tekrar alalım. Şimdi kalepelerin şu gelen iki kısmında, şu ayaklara gelen kısımda iki tane delik, şu 1 2 3 tane şeyi kurtaracağız. Bunda iki tane var. Daha öncekinin kanat kısmı yoktu. Ondan dolayı şimdi üçüncü deliği açmak zorunda. Şuraya işaretledim. Birazdan sprelle yapacağım. Bunun içine Dyson kullanacağım. Elimde Dyson var. Dediğim gibi Sunfix biraz daha pahalıydı. Şuraya bir tane kelepçe atacağım yine. İster istemez yine zorlayacak. Arkadaşlar. Şuraya da bir plastik kelepçe atacağım. Biraz daha sağlamlaştırmış gibi bir şey olacağız. Evet, zamanla kırıyor. Ben nasıl kullanıyorum? Şimdi buraya motoru taktıktan sonra örnek vereyim, kış moduna aldım. Kış sıcak konumu aldım. Buradan soketin ucunu boş bırakıyorum. Motora tam düşmeyecek, sallantı yapmayacak şekilde. Yani çok acil geçiş yapmam gerektiği zaman da torpidoyu sökmem 2 dakikamı alıyor. Şurada 1, 2, 3, 4 tane şuralar gördüğünüz gibi. Yani şöyle tekrar biraz geniş açıyla yapayım. 4 tane vidamız şurada var. 4 tane de burada. Çok zor değil. Şu ışığımızın soketi, torpido ışığımızın. Şunları da yerlerine yerleştiriyoruz işte. Şu şeye gelen bir yerimiz var, tırnağımız var torpido için. Çok zor değil torpidoyu sökmek. Bir de şurada bıçağım var arkadaşlar. Şöyle ben ince bir bıçağım vardı. Bizde biraz kasaplık da var mesleğimiz itibariyle. Her ne kadar memur olsak da eski işimiz bunlar. İnce bir bıçakla hani daha kolay ısıtarak kestim. Bu biraz daha kırıldı, ucu daha inceydi. Daha hassas kesiyor daha ince bıçak olduğu için. Şimdi böyle bir şey yapmak istedim. İşte böyle bir videoyu da tekrar size atıp bilgilendirmek istedim. Çünkü 2 gün önce bir arkadaşımız göğsü indirerek yaptırmış. Tabi tercih meselesi. Ben kendim de daha önce diğer videolarda olduğu gibi göğsü indirerek yaptırdım. İlkinde 5 ay sonra tekrar ve hatta güçlendirilmiş klep almıştım. Ona rağmen yine kırdı. Yani kırılma sebeplerini bilemiyoruz. O kadar teknik bilgiye sahip değiliz. Ama anladığımız sıcak ve soğuk akımının sürekli çalıştığı bu kısım plastiği deforme ediyor. Yani bir elastoplastik seviyesi var plastiğin. Her ne kadar teknik bilmiyoruz desek de inşaat teriminde plastiklerle ilgili derste görmüştük. Bu seviyeyi kaybettiği zaman kırılganlığı daha da artıyor. Yani muhtemelen biraz zorlamayla da kırılıyor arkadaşlar. Şimdi ben bir de mesela arabayı durdurduğunuz anda 1-2 yani ya da şöyle söyleyeyim 10-15 saniye içerisinde bir motor sesi geliyor küçük. Hepiniz duymuşsunuzdur. Buradaki örnek vereyim, sıcaktan bıraktınız, istop ettiniz. Burada klepe sıcak konumda kalmıyor. Tekrar kendini orta konuma alıyor. Yani bu beyinsel bir şey. Bu böyle ayarlanmış. Onun için burada sürekli, yani siz deseniz ki ya ben hep sıcakta tutuyorum, hep atıyorum 30 derecede tutuyorum ya da atıyorum eksi 15 derecede 13 derecede neyse soğuk konumda kullanıyorum deseniz de, yani sürekli ayar yapmıyorum deseniz de arabayı her istop ettiğinizde ve çalıştırdığınızda klimayı ya da kaloriferi bu klepe hareket sağlıyor. Hareket sağladığı için de arkadaşlar burada plastiğin işte nasıl diyelim, o zorlamadan kaynaklı her defasında bir hareketi mevcut. Ondan dolayı ben öyle düşünüyorum. Çoğu da arkadaşlarla hani bu grupta yazışmalarda falan bundan kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Onun için ben motorun fişini çekiyorum. Şimdi mesela sıcağı ayarladım. Kış mevsimdeyiz. Çok böyle soğuk ihtiyacımız olmuyor. En fazla cam açarız. Kaloriferi kapatıp. Keza sol şoför tarafında şuradan göstereyim. Elimiz bu kısımdan
ulaşıyor zaten, görürsünüz. Orada daha rahat, hiçbir yeri sökmeden yapılabiliyor. Ondan dolayı arkadaşlar böyle bir şeyler yapmaya ihtiyaç duydum. Çünkü tekrar kırıyor. Maalesef bu arabalarda böyle kabul etmek zorundayız. Her güzelin bir kusuru vardır. Buradan İsmail Kaan Arıcı abime, kardeşime teşekkür ediyorum. Burada havyada kullanabilirsin dedi. Ben daha ucuz olduğu için bıçağı tercih ettim. Piknik tüpü ve bıçak. Sağ olsun bir arkadaş bu şekilde yapmış. Ben de ondan gördüm. Benim fikrim değildi piknik tüpü. Bıçak çakmakla yapmıştım daha önceki videolarda. Çok uğraştırmıştı beni. Ama tüp hemen 10 dakika güzel bir kalıpla kestiğiniz zaman tüpte 10 numara iş çıkarıyor. Buralarda şöyle düzeltmiştim. İşte az çapaklar var. Dediğim gibi ya bizim amacımız birbirimize yardımcı olmak. Sağ olsun bu konuda 8-10 arkadaşa yardımcı oldum. Çok zor değil. Biraz ele yatkınlığı istiyor. Biraz cesaret istiyor. Yani çok afaki paralara yaptırmamanızı tavsiye ederim. Zor bir şey değil. Düzgün kesip kalıbı düzgün çıkardığınız sürece her türlü bununla oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla paralar vermek mantıklı değil. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.